Jigar yaqin, saloq yaqin. O'pka to'qmasi kamroq shuning uchun. Men boshqa sizlarga aytdim, o'pka to'qmasi qattiq ko'p bo'lsa, o'sha yaxshi eshitiladi. Eng ko'p bo'lsa nima? Yon boshda. Shuning uchun bu yerda juda yaxshi ovoz tirilish seziladi. Так, keyingisi bu elastik, rigidli. Так, qana qilib aniqlar ekanman? Elastikligini aniqlash o'sha Это самое главное, это вот локти раздвинуть. Вы кто-то разумеет. Терселяны, иллади барчи, тору кыгенде, мамна капасей терсерпсейс, кучи зетмейді. Ички мы кучи зетмейді. Мамна кыгенде, терселяны, локти раздвигают в сторону, у нас сила именно на ладонь будет тогда. Ваши икты кяствля, терселяны, мамна кыгенде, на кайле. Ko'kraga qafasni pastga tushib ketish kerak emas. Da? Yuqoriga ham ko'tarish kerak emas. Pastga mana. Oxirga qovurg'alarga. Manda qo'yamiz. Ikkala qo'lni baravar qilib, mantiqqa o'tinglar, ko'rinadi. Orqada hozir ko'rinmaydi. Qanday bu qaytib kelganligini ko'krak qafasni bosganingizda. Mana manda qo'yib. Ko'rdinglar? Pружинаga o'xshab. Ikki marta. Всё. И по-другому чувствуем пружинку. Раз, расправляется. Грудная клетка эластичная. Биады. Хамасын тапшырызли. Эй, ахырын тапшырызли. Мамда қолды қойзын, да күлбарик, кингесі баркет тапшырыз. Ашқазанге қойылмейді ку. Ханжарсыма осынтыны үстігі қойылмейді ку. Сындыр барыш из мүмкін, да? Ксифейді. Шончен қатке, нижняя треть грудины. Не на процесс ксифейді. Нижняя треть грудины. Аркада че? Мамда қойшы, барин башқы сапат келастима. Потому что симметрик. Мана позвонок-то и биода. Мана карели. Всем видно. Поворачиваемся, пусть они все посмотрят. Мана. Курватлан, симметрик. И она мастея, мана мамдокулес. И кира, трисейна. И смотрите. Видите? Грудная клетка эластична. Резистентна. А он не дежурал в теле. Раз, пружинка. И вы чувствуете, как она отдает. Значит, бу, соғлам адамды. Бұны бізді навык. Кәсәлді эластиклігі қанақы күчейгемі, мұннан амқып. Нама бұлсы, агарда жүдейм сейлі жұмша болып кетті, морг болсы, вообще как пружинка болады. Агарда қаттығылашкен болсы, ұқарылады, эластиклігі қалады көп. Оша қанчалік, дәтті ригидностісі. Сәйген деп, ішкі рывателенген болса, овоздырлашы ма болады? Сәйген. Бұл физиологик. Поэтому сначала лучше норма. Вот найдите норма сценика, алды норма. Кейін перепроверьте у братишки. Мана болады, кейінді брат қарын шыққан болса, екі нама болса, ақырды қауырға көрінмейді, да? Или с ожирением у нас. Поэтому мы просим, что сделать? А просто им лучше попросите. Втянуть живот. Чуге партия формируется? Мен қарайда қауырға елай қынды, яқшы қорынды, да? Сырақ қойварам қойды, нақас алуын. Мен ұшы ақырғы қауырға елай бойынши, беттен қорынып тұрыпты осы. Долекен адашымасыны үшін, ішізге тартып тұрындысы, қауырға шықады ақырғысы. Ошанге, екі біләді бен оламыны құрдай болады, қауырға елай бойынши, кері бармалы ап келамызды. Нече градус? 90. 90 градус. Нормастеник же он, да? Значит, астеник лады, вам бы қорғалан бірінші агенті ма мұқы болады? Өткір. Өткір. Гидростеникті маңында болады. Өтмар. Бұл маңшы бармағы, ақырғы қорға яйы бойынші. Қойылып келіп, біріктірілады. Маңшы бар. Маңа қолым дейді қорғаны. Шынарлы да, эпигастрал бұршайына анықылашы.